guys, welcome back to my new vlog. Hanyo hai lam supiro no rongno ani katal vlog. So guys, tini hingkai onek no naisingjak vlog taikhe no rongno ani kok rijak vlog kok rijak tongmani amon ni tini vlog engnai abo hingke give away ni bagai tini hingkai winner sabo announce khaijak nai. Ngai norok to ani thumbnail te title loino saiman thagana I guess ngai asuk sal kedengmani pore tini se taiman shuo norok bai baksa aje angno no kok rijak giveaway ni bagai je kok rijak tongmani a kok no tini sa ang pura khainen bagai thangna nai tongo tamni hingkai norok to saimano ang tabu norok na ang ani blogo norok sajak ang tam khlai tong ani profession rok monong nang phunukjak gamni bagai ani tabuk training rok choli tongman bagai ang nogo asuguinai video khainani taikhe aje nongno kok rijak no abuna ang phunuknani সময় মাইনি বাগৈ সময় কাহাম খাদক লাইনি বাগৈ আং আবো ক্লাইমিং নিয়াঙ্গৈ তংখা ইনকে হাইন পানো সময় মাইনি বিসিঙ্গো পানো তিনি হিংকাই জরা কারিউই নং নো আং বকাইসা কক রেজাক তংমা বা আবো আং পুরা খাইনানি মুসুঙ্গৈ তংমা বাই তিনি হিংকাই চাই তগুইনাই তিনি হিংকাই কিসাং খ্লাইসিনাই হিনি নো চাই তগুইনাউই খ্লাইসিনাই হিনিনাই তাবক নংনি বুসকাंगो फाइया ইনকে নরং নো তা আং কক রেজাক যে নংনি joto borokni no je ano comment খাইনে রক বা ang norok no giveaway ni bagai o jaga comment khaidi ni sajak video rok rijak je jaga comment khaine rok te ano chajaknai rok ani subscriber rok te ani viewers rok ni bagai ang tini hingkai je ani kok rijak no pura khaine ni bagai ang tabu tini hingkai blog tu bukha inge tabuk je a mung sijak no jeng tamsari je ano comment khaine rok ni mung no seinai abuno lottery khainai ang nong ni buskango no khosaoine phunungnai inke winner hingkai to ang kha kai to musungo je norok ani subscriber rok ba ani ano je hamjaknai ani chak chalai song ba ani damsanai ani family rok no honsinai norok to norok ano naiei norok ano support khai na nong no phunu nong no share khayo inke amoni bagai no tini ang norok no joto no winner khlanya musung batai tam khaisinai angbo yak chugya norong na namusung phano khatong phano yak chugya hamani amono kok ta head ba inge khorok tam no ang tini mane tini ni ungko khorok tam tongnai inge je lottery khainai je lottery khai painai je lottery o first ekbar ungko tam sanai ajago tinta mung khojajangnai tinta mungni bisingo amtiako ang norok no phunugana ajago to inge ongko tamsanai lottery o je mung kwbangma khe sijakri da amono lottery khojanai ekta first khojanai inge je first o mung manjago bono first winner rangnai tei second round o te ekbar khojanai inge apro jete khoroksa mane a jete khoroksa ni mung khojajago a borok second nangnai inge thato te oisa lottery sarui nei te oisa thato khojapuro je that mano abono that nangnai inge amte haigeno khaisinai simple khaino ma khaisinai tamni gani bo onek somoi kwrui inge o je tabuk o lottery manmani mung announce khairmani pore bo norok nang bufru na phainani abo tai oisa ang date tui nei blog maranai do ang tabuk norok no winner to announce khairwano but ang somoi manyani bagai ang amtike engko arrange ma khainai ang normote saklai marnai je a winner rangnai rok bo date to bo dino phaina phainani amo bang norok no announce khairwano tamni gang khana na phaidi tini na phaidi ni kokri maya do tamni hingai ani bo je ang tak training khai tongmani a jango absent ngai maya gap nai maya tai tamni hingai tabuk hingai chini tam chanai kaisa tam chanai ungko slamjak tongo abo mane tini bini morning khana bini morning obohai inke morning ni dino hangkai to phungni 8 ta ni simi inge dipot ni 2 ta jora inke sarigo hangkai to opmano hangkai amti hairo hangkai to yamoni bagaino je pura ang phungo khayo apurunga sarigo phainani ungtu hone ang norokno der donai inke sarigo khaipro hangkai to মানে ইভিনিং ডিউটি ক্লাই ফুরুঙ্গাই তো ফুংনি তার দিপরনি 2টা ni simi sarik ni horni 8 ta jora hinke adino to ang je evening clayo adino hangai to possible ya je norong na ang adino phaidi ni sanani haid bangge amni bagino ang ani jora manmani dino norong no ma sanai tamni ga ang norong be malanya musung nai norong be blog ro kisemisa khanya musung nai ga
winner se announce khai ko norok bo phai kyang ang norok ba kisa time spend khanya mu sungai kok ro sanan nang nai ke norok no ang phai na phai de ni simi phai norok phai na phai kyang kai ang norok ba malai hang ka ang tam hang nai norok ba ano nuklang ni hang ke tam hang na head bana ikem ni baga ang tini je o announce khai mani pore bo winner ang mani pore bo dino norok na phai ne abo ang date sai mar na he kai norok ba ang malai manglak norok bo ani condition kisa bujini tabuk training choli tongman bagai ang absent bo khai meya ngamun bagai thangna nango attend khanya nango te kicha ni bagai hinai khaima tongo mo yang bo khalogoi joto jagao no geamon norok support khaibai di ana hamjong mongroi tongni nongni support baise nongni hamjong mong baise ang buskang thangna bo aguna bo head bana to bo te kaisa kok gai norok asuk jana no jorari tongma bagai norok no belai no hambai buskang salo bo norok no jorari tongni ge tabo ang horosi block khai tongo tini bo najang tini phungo tamsane morning duty khai haise khai hai town kisa thanga mani ro kisa paikha ge kisa misa nok ni mani ro bo paina nango hedba ge ang to tepse jora maya tabu ge amni bagai nongkhona ro somai ge kisa misa night duty ro khai pro ro go ge se tan dino gap man pro ro go amti pro ro go ge sangwai shu para ro go bo thangu je no para ni block phunuma ro amtiga mangse ma khayo hegai tini phungo jodi duty khai thangai sari go para thangai tan dino evening puro hongga phungo phayo amte ro khaise block ma khayo ang so cost khlaiye struggle ma khai nong no kisa kaisa kaham khai capture phunu khai je manoi je ang khlai dongmani ba ani je samung aborong nong no phunung nan bage busuk struggle khai nei je kaisa khai capture khai je norong na ang naithoto ka phunung mani abo busuk struggle khanya nang oboni unglogo abo je blogger borong saimanai inge amni bagai norong no belai no hambai norok ana sujora roi tonga bagai buskang salabo norok ana jora roi tongdi tabo kunga haidi lottery khlaiman phasingo thanglai siwano sabo winner ang khatai ke sabo winner no abo tabung nai laigrana ge nai tongni blog no pesak jora tabo kunge finally ang nong ni comment ni giveaway ni bagai tabo ready khlaisinai gai yang di yosini go tabang ani video wo tam sana iko o video wo tabo comment sab khaika tabo ikorono khuna sumita riang ni tongo ke mo tam sikya ko shibani Debbarma production channel silima rok bangma iko jongo biplop midu doya biar utama ke Puniroy Rajkumar Somot kubangma no jagai ko Amrita Joy rok Kumbar oro kubangma iko comment tongo je o video ni tamo je comment tongmani omo jotoni no mungsinai khoroksa ni khlaiye ge o jagani je mung tongmani omo jotono je comment khaijak omo joton sinai tabo ko sinai nai tongo ge o jagani sima haino o blog rongni bo ang na bainai ge tabung na winai obono lottery khainai ge lottery khainai sabuni mung klai a borok no winner nai ge norok buda excited norok tabung nai tumi tabuk se silane comment o jago ane je borok ano comment khaikya a borok ni mung o jaga tabuk sibainai ge nai tumi norok 이거 시베베 캬 안 비디오 신작 하는 정도 어묵 시베비로 아버세 뭐 시베 이거 쇼트는 시베 캬 একটা ভিডিও 47টা 이거 비디오니 시베 캬 타보 페어 실레네 Inkai tabuk sui tongo o jaga rogo je o comment rongni rok jotoni nang sibainai inkai sabjani winner ngi tongkha ang tak saimia ko inge norok nai tungdi video no pasak jora tabuk o jaga ni jotoni no norok ni comment ni jotoni mungni no sibainai inge nai tungdi norok video no pasak jora
Hingkai norok oro nukuna mung sijak oro ang jotoni no mung sibai kai ko oro kwbangma no mung sijak tongo hingke tabuk bo sui tongkho o blog ni hingke a puila ni simi ang video khai tongma sidu o mung puila ni sipro ni simi ang first to last khainani hinai sui tongpuro video khaimani je video o sinjak na hinai tongo ang amse video si sinjak ya yang angka kok sawine video chagui tongo tamse video place khaijaya hingke bakas kabalia puila siman simi hingke go suinagra ka jaga kwbangmani no hingke sui tongo tabuk sibai nai lotari khainai hingke norok nai tongni video no pasak jora. Tabo jaga mung suina baikha tabo mono lotori satnai hingke norok oro wansugui tongkha tamo bo kom hai hinui kom yaro kwbangma no phuno angka bo haike wngui tongo kwbangma no suikya hingke tai hingka ang joto je ani blog agi rok ni simi ba boro suisina ba hai ba ang je video ni jaga o video ni simi je video ni simi ang kok rekha je giveaway khainai giveaway 5k ka giveaway khainai ni saman ni jaga ni simi je ang o jaga ni hoite ni simi je blog mane comment pick up khayo tamni ga ayang pura last ni simi to bahai ang khainai bana ang je kok rejak a jaga ni simi no khainai hingke norok amno kom tang jang ri tamni ga na apro roga su comment bo phaija jaya tabuk si norok ana naibei norok ana hamjagui comment no khailayo a jora rogo ani wa su comment rok phaija jaya kaisa video 2-3 ta rok se hingke ba busule ingja janai ba tabuk se kisa nongni hamjong mung manma jora hingke je norok rok mani hamjong mung nai bongni mung simi no jaga sijak je norok ano comment khainai rok ni hingke comment bahai ke bangba je ja kaisa jaga o borok khoroksa no ano comment khaike hangka ang reply de khanga banote kaisa sungpi ka hingke amte haike comment to kubang haike no comment je comment reply de tho je comment khaito amono ngo kaun ungu head bangka amka je total khaise kubang khanjung jago bat anoro sana thangke kaisa video rogo 5-6 ta 10 ta amo hairok je comment hingke ba busule ingja janai ba heda hingke to ba ang no mung to je phunugui reba kya ang joto ni no mung sikya bobo video ni sikya amo phunuka hingke tabuk sung omono lottery khelekera tabuk nai tuni norok hingke tabuk hingke sat laisinai sabon je no mung kopalok lai tongha ang bo saimia tabuk first round tabuk satnai ang o jaga o jotoni no mung suina ka tabuk mono lottery khaya ang jakuru bunai satnai hingke tabuk first round hingke saboni kopalok bo lai tongha ang bo saimia ba thengkangkai norok je ano tabuk lottery khlaimani system sajai yang tongkai comment khai sadi next time je norok sawo mo haike no khainai hingke ready 1 2 3 ting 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 sabon jen mung lai tongha sabon jen mung lai tongha okay finally khosa sinai ang bo bayo ka hamjani ngi tongha saiman dia khulugui tongo ting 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 ready 1 2 3
hingkai Parisa Debbarma norok nini mung phaija ke congratulation nini mung phaija hingke angno no shinia ko nang sabongoi tongha hingke giveaway ni winner rangkha first round no nang first rangkha ge nang bai je prang je pronong no mani ruwa prono norok bai malai nang bai malai sina no sinia ko nang ba no bai thango nungya kona ge sanga pro malai lai sina ge nang kha first round no tabo second round thanglai ni guys second tabo kung guys second round khailai nai second round no samni mo phaini lagi na 1 2 3 sabo khosanai chabni khosanai Lami Debbarma nang second round nongkha nang second prize mansinai engkai nang tiki kha jedino prize wa dino nang mai malai lai ne engkai angno zeo comment account bijak amo nang screenshot khai ri wana norok sinya pa nong mano nang niji pan norok sap mai angai mano gang de nungni comment no ang screenshot na wine kinaro ri ro ken second round hai ke lami second prize mansinai ta tabo third sabo man nai lekna tabo kungke third prize sabo mano nai lekna sabo mano to yang ni sing puri thangka sabjani man to khajani Amisha Debbarma sabong tonghana nang third prize o mangkha okay nono jefro giveaway ni prize ruwa porno mai malai lainai okay congratulations okay norok khonma no jaga go sabong kha naidi first prize o tongo iko first o tongo Parisa Debbarma second o tongo Lami Debbarma third o tongo Amisha Debbarma ingke norok wan sugui mano borok simi bahai ke jiri khasen kha bahai ke jiti liya hnai nei ingke ko ang norok mo joton no mung phunuk mano iko joton mung sijak taishan norok khon mano bodi rok sin bahai ke man khasla rok man liya hnai bo khon yoro joton chlabri mix khai sijak je borok man no tongo borok man kha ajaga ani kunu ang bo saimia je khosajak man ni bongni khosajak go bongni man thaing mak lai kha haya deba go jaga taishan tongo Somor tongo Somor Debbarma Shibani Debbarma engkai ko jago mano tongo yo Shining Debbarma engkai Rishi official rok mano tongo jaga ang tang no phongna ka time sikari ka nidu rok iko Puniroy Debbarma rok iko Boyar Mano tongo iko Rotna Laisha okay iko Pari mano mung tongo yo iko Rana tam rok ga borong ni nong ni mung ko saima rok tongo yo ge je manai borong no congratulations ge norok bai ang norok no date announce khairwano bodino onko khainai mane bodino ang norok no gibrunai adinang mane adinang announce khairwana inke winner to norok sap saiman thangana norok je winner rok kisa ano emoji phano ba jese phano kaisa comment khairedi norok je first second third ni je mung sajangai rok norok kisa porichoy di comment no o video ngo nugui to hang kai deteke norok no congratulations norok bai je dino give ruo adino norok bai mala layana ke tinin blog up sonong sinai